Namai a i, a gu journey, i tatpat gu ’mpuiki, anui gu Zeme ruage top leader, pe suitewme ram dage, i hedau a tatbe gu, a gu journey zai, penui de hedaube gene, mi hangge improvement zai misui yibe le kat ngaube. Zai chi run mak ge penui ne saibe sam kie ramme, pela leine i pungwang ze nangnui ze i lia gai gu lei. Anui gu Zeme gu top leader ramme ze, Nagaland ge tew ze, Deputy CM T.R. Zeliang. Pangka Nagaland gu tew ze Deputy CM pung la da, anui Zempeu da, politics ge, ’nta si kasangbe, ’nta mi kasangbe, pe zi tatbe, chuna kasangbe pung bambepeu. Deputy CM T.R. Zeliang dage. Zai, ’ngkeu dai zaine, Assam ge, social leader tew ze bambe, Herakam gu, pe peipeu, leaderpeu tew ze bambe, Doctor Ramkui. Penai dage i kahedau gu pela leine i rangkeu gu lei. Penui pe zi tat ze bam kau ram de lei. I ’nta kube kau, kelaksiabe kau, leu du penui da hedau gu lei be luage, a hangge peting pehî i sangbe ngau lu ze i hedau mi hedau kam lu de lei. Penui da hedau lube ziegene i le a lungdi bam lei. I kelaksia lei. ’Ngka ka tew ze, leu du, ’nsonai nanai a de gung mi i du chî mak lei. ’Nsonai nanai lungwang ra ba hangge ning a lu i a sui bam lei. Zai top leader ramme, anui gu Zeme gu leader keyim ram ne hedaube luage, mi lungdi ze bam lei. Zai penui ne du raibe ze, i kelaksiabe penui ngau lei chî lei, chine penui ne du raibe ze, lungtuak kebe ge, mi du kelak yi ze lungtuak kebe kau ga lei. Kane, pa ’mpui tat daube luage, tat hang ai dega, kelak yi pat te, hedau se pela tei ti ta lei kacheu lei. Chigum ze a sui ge lei ze, i ne a pau rega di na, namai gene pe pî bang tew ze, i penui ze hedaube luagene, pe pî bang tew ze bam lu bui lei. ’Nsonai nanai Hera ne ’mpuiki kesiu di na, penui lung le kesiu, keseu ai bei, penui tâtew le ibe tewlia pa kai, zai a hang lei ze, tat hang tew hang luage, ’mpuiki i se pela ze, tat hang lu bui lei be i numai lei. I penui da hedau lu wangbe ziegene, i du a sui kesang, zai penui da hedau lube sam ramme, i kesa rang ai gu, zai penui ne penui lungneibe, penui rang aibe lei ze, anui haimena ’ngking sa mai ke lei. I penui ze hedaube luage, a suisiabe leine, a lung kareube leine, kat tu ga lei. Leu du ’nsonai nanai de gu mi ba i a chî mak lei. Hera sui de lei, leu du i hedaube gu ze, i aseu ze rang hai ra de lei. Nagaland ge Deputy CM dage, anui Zempeu da, Deputy CM T.R. Zeliang dage, i hedau aibe luage, i ne kaningbe pela leine i pesu rangkeu kam aibe luage, pa ne du i kaningbe rangkeu kam aibe de, a lungning, a gu, mâ pela leine wangchang lakbe pela leine share tew kam aibe luage, pa ne du, mâ leine, timsak rabe, zai teleu rabe tak ramme, pa ne du kethei gai, tew rabe tak kesiu gai, zai sui zuai lei, chibe rang lei. Zai i Assam mingkeube ge, anui gu social leader tew ze bammepeu, Herakam gu, pe pei tew ze sang ze bammepeu, zai kaketheibepeu, babupeu, ozapeu tew ze, teacher tew ze bammepeu, pa pesin perin tew ze, promote ngau lu ze, ’ngka doctor title ngau lu bammepeu, i petai ge ’ngkeu kadai de lei. Petai ge ’ngkeu kadaibe luage, anai Assam seu ze kampau de lei. Kampaube luage i petai ge ’ngkau tew ra ’ngkeu mei, seu ze, i pe dage, i ne kaningbe pesu share tewbe luage pa ne achu question neu kadai de lei. Nang, nang gu leisi kaketheibe lam ze, daigum lau ze achu neu de lei. Heubane a gu degree daigum gu mei, daigum gu mei seu pela leine gu lam pa achu neu de lei. Neube luage i ne rang lei. I ze private school ne ne i keu hang ze, i college BA graduation tewbe kachangbe i private school ne i tat kai lei. Chi private school ne i tat lu ze i graduate tew lei. Leu du ze i graduate tew makbe suage, i ne a gu plan kaningbe za, i graduate tewbe lu zaine, i du competitive exam tew ze, a kangme ruage zina hangkat chang gu lei be, i du ning lu ze, i du tew kau lei. Kane, i kaningbe benai, a ki kaningbe, hera kaningbe, samchei dibe ziegene, I du I kaningbe tew lu lak ge, kilung ge wang bam mai lei be I pechu rangkeu lei. I kilung ge pui nai peu singbibe ziegene, I penai mâ pie ze, I seu ze bam hang de lei. Aseu ze bam hangbe luage, ya, leusi ketei tei lu ze, aigum seu ra, milung neu zu lei ze I correspondent gene MA, I master tei ku de lei, MPA seu ze, Master of Public Administration seube gu subject ge I tei lu ze, I master tei ku de lei. Chigene I master lui lu bam mai luage, a peu â ne peringting gai di de lei. Zai a peu peringting ga di leu su, a pui ze lei ze chîng di da, dega I a pui ze ngu lu ze, I suna kechangbe aseu ze kilung ge bam bam de lei. I ze degree a hang bam leu du, tew rabe nsui, tat rabe nsui du sita da, kilung kelak ge I pie mâ dau lak ge I pie ze bam luage, mâ pelam chi sita dibe ziegene, nangnui, helame tat lume, kesi kangaume dage, a hangge, ’mpuiki kesiu gai kethei gai ra hang ziegene, I nang taige wangkeu lei, a I mâ ning kat pung lu ze I nang taige wangkeu lei, ze I pechu rang bei de lei. Heu rang beibe luage, pa ne achu ge kethei ke rang ai kadai lei, pa kaningbe lei ze. Zai, pa ne achu chipau neube za, I kaningbe ram pa kaine, a zang a tew lu bui kau, tew lu la kau, ai seu ra hang ziegene, pa achu neu du neu lau de lei, be I a ’nnum pat de lei. Heuge pa ne pa tew lube gu rang hang kadai lei. Pa babu tew ze bambe ting gene, pa kakatheipeu tew ze bambe ting ge, pa ne tat ze, pe sinperin tew ze seu bam ne, pe sinperin tew ze hang gene pe gu promotion ngau ze, ’nreimbe set pe set pe set hang luage, pa leisiki ramme ge, pa leisiki studentme ramme, leisiname ramme, leisiki tat pe tak ze, pa visit tew perua, pi perua lei ze kacheu lei. Chigumbe pi peruabe peu tew ze pa pi peruabe luage, leisiki ge ze, ’nda ting â ne, leisiki ge, heleume daga, leisi kethei a bang ga, mâ hang du ning e mâ, mâ puipeu tew mak ge, mipui mipeu tewme, heleume daga leisi kethei kai mak ge, rahangme nia ne, pa leisiki visit tew wang luage, rahangme nia ne, leisiki ge, aseu ze bam la leu lei, ze kacheu lei. Heleume napoine mâ, deisuage mei, ’mpuiki ge mei, ’ngkau kau ge mei ze, heleume napoine mâ, ’ntha pering bam, kane rahangme napoine nia runne leisiki ge bam, aseube dege, pa pelung tew zu ze, pelung tew beibe ziegene, pa heleume napoine ram dage, ngau lu dege pa, ’ngkau ta de bei nangnui leisiki wang ma lau, ze heleume napoine ramme ’ntha pering bam ge, aseu ze pa neu lei, ze lei. Neube luage heleume napoine ram zene, anui puipeu ne, anui dage leisiki tat ka, leisi kethei ra, anui da kai mak pei lei, pei mak pei lei, ze kacheu lei se lei. Aseube dege pa ne, pa tat perua lube sai sui ze, pa ne pe puipeu tewme, chi heleume puipeu tewme ram leine ge kû lu ze pa ne aseu ze rang lei se lei. ’Ngkau ta de bei ne nangnui, aipau heleume napoine ram dage leisi kethei ra kai ma lau, ze aseu ze rang lei, kaneu lei se lei. Aseu neu bei dege, pe pui pe peu tewme ne aseu ze rang dai ze, heleume napoine ram â, penui ka'nna ’nting, penui ba, penui zung, anui ne teleu, teleu, teleu hang. Lu singchu hangbe luage, perasi tew tau ma, penui tâ tew tau mak ge, leisiki kethei kai dai di, a si kethei kethei lu singpat dai dega, miram kilame mei tat ti. Aseu tu da, chine ai a dau lak lei, penui ka'nna ’nting, penui ba, penui zung, anui ne teleu bamme sai sui ze, penui singpat kai ga, penui tâtew lu ze, penui mei tat mak kakge, penui tâtew lu ze, penui mei tat da, miram kipui tew da, chipau ziegene, heleume dage anui leisi kethei kai mak lei. Penui sîpat lube, miram kilame pung lu tat tu da, zai penui dage teleu te sang aibe gu, anui za, penui ba tâtew tau mak ge, miram ki pung tat dai tu da, cheubi ziegene, heleume dage anui leisi kethei ra kai mak lei, ze, aseu ze rang lei se lei. Aseu ze rang bei dega, pa ne ai a dau lak lei, ze, leu napoine du leisi kethei himchang ra lei. Heleume ne, mipuimi ne, kilung ge, i di ze na, kilung kelak teisu ’nsap, zai society du teisu ’nsap, ibe ge mipui nung ne zuai lei, chiziegene mipui nung dage, heleume dage, ningching kai mak dau lak lei, ze aseu ze pa ne, ’nchi ze rang bei lei, se lei. Chigene pesin perin tew ze, heleume dage, ningching ge zuai mipui, pesin perin tew ze, pa ne pau ro ze, ketei ro ze, leisiki tehim chang ra tew beibe ziegene, pesin perin tew ze, heleume da du anui, pesin ningching peu ge, kaichu di lei, ze kacheu lei. Chipau gu pa tew ham gu gene, pa hangge doctor title, chipau gu title ze pa ngau lei, ze lei, ze lei. Chipau gu ze pa ne henaibe luage, mipui nung ne, i di ze na, kilung kelak tu zunchu ’nchap ku, zai development du, society ge du, kau kau ge du, mipui nung ne i di ze na, zunchap ku lei be gu, pa ze, rang ai beibe ziegene, pe dage doctor title pa hangge ngau lei, award te ngau lei, ze kacheu rang lei. Pa ne pe da pa ngau lube, experience tew lube, pa ne pa rang ai lei. Zai pe sinprint tew ze pa ne cheu ze kekie rang hang lei. A dage mâ kekie ketei gai lei. Penui kesime, ngau lume, tat rai lume, chî lu ma, kau ram dage ’mpaube luage, ’mpau nuai nuai, ’mpau du ’mpau i, zai ne misuge tat ra tew rabe ’nchui ram du kethei tuak kai beibe de. Mi seu gai lu, chi gai lu be luage, mi lungwangchangbe. I gum kau ’nta kube kaube leu nu, penui ta seu ze, penui ne kethei zun, tat rabe ’mpui, tew rabe ’mpui, pela leine ’mpuiki kesiu zun, kethei zun naibe, mi lungwangchang kechangbe, kedime ram ne kadaube. Chigumbe hedaube, mi lungwang kechang, kechang de lei be i rangchi ge lei. Zai chirumak ze penui ne, i Assam mengkeu lu ze, anui gu ziem gu, pe zi tat che bambe, zai India government ne du penui ze keteilung ze, teichi ze, hetua ngau ze bambe kau. Pa ne rang aibe sam ramme, i kesa recording tew lei, leu du recording tew kam makbe, tew gai makbe ’nsui ramme. I ne rang ai bu lei. Raitube tew ze pa ne rangbe ze, nang lungneube, zai ’ngkau nang rang ai neibe la mei, kacheube pe gu lam ge i, anai kakge, anai karunne ke da ’mpau wangbe luage, pela leine i neube la pa ne acheu ze rang lei. Anui hezieme, ngaupatbe ze, anui zieme ’nsun kesang lei be ngaupat lei, ke dage hemi meube, hesui ’nsam makbe, zai ke da kisibe, aipau ram runne, kekie ze, anui zieme dage bam lei ze, pa ne chize rang lei. Chipau gu rangchu rabe ge pa ne samda tew ze acheu ze rang lei. Heneume ki ting ra sia rabe, heneume ki ting i mang ra hangge ting ra, heneume ki ting ra sia rabe gu rasam ne pa sa ’nda ge lei. Heneume ki ting ra sia rabe ze, heneume ki ne ’mpungsu ai bam du bui lei, leu du haimena ra kau lei, chige haimena rabe ge, hesui ’nsam makbe ziegene, tinggîm keu ra bang ge rabe ze, hesui ’nsam makbe ziegene, duatap kai nibe ziegene kau hiam keu dai di lei. Chipau gum ze, anui zieme, hesui ’nsam makbe, helungcheibe, katingsiambe, ke da kisibe, aipau pela leine bambe ziegene, chuna kechangbe anui zieme disu lak bam de lei, ze pa ne pelung tewbe rang lei. Anui zieme dage, hesui ’nsam rap bambe lei zai, Assam, Manipur, Nagaland, state kesum ge, anui zieme lungkam la da. Chipau state kesumme lungkam bam ge, hesui ’nsam bei lei zai, miram zatme, anui dage hing ra kau lei. Kane anui sui ’nsam mak ge bam mei ziegene, miram zat lei ze, Assam ge anui zieme lung dage hena, Manipur ge zieme lung dage hena, Nagaland ge zieme lung da hena bam lei. Kane anui sui ’nsam rap ti lei zai, miram zat le anui ze hena dau lak lei. I ne Assam peu bam ne, Manipur ge lung mei le du, Manipur ge hangge office mei, Assam la mang ge office tâtew ra bang mei, zai ’ngkau gu tew ra mei, ngau dau kam, indigenous mei, ’ngkau kau gemi, tu kebuak mak zing ze, aseu bei lei zai, dai zeu i ra lau. Manipurme ne, Assam ram keu dai ze, peram pedei gum ze, pesuisui tew ze lung ze, temi sai, kat tu government service lam ge lei ze, tewsisime ne pat ze, indigenous gu du, nang â ne Manipur ne wang kau lei, Assam ne wang kau lei, Nagaland ne wang kau lei, kekat ze ki mak ge, aseu ze lung mei lei zai, ’ndai zeu pelui ra lau. Zai Nagaland ge lei ze, nang â ne Manipur ne wang kau lei, nang â ne Assam ne wang kau lei, aseu ze indigenous pei makbe mei. Anui â ne, zieme, Assam, Manipur, Nagaland lungki ge, hesui ’nsam rap ze lung mei lei zai, Nagaland lung hang bei lei du, miram mi dei kam ze, lung ai neibe ziene lung a hang da, zai ’ngkau pa ne tew ngam lu bui, pa ne tew lu buibe ria, tew ze lung bei lei zai. Miram zene le anui chu herut, zai anui lei ze, Assam, Manipur, Nagaland lungki a, mi dei miram gum ze, hesui ’nsam ze tesi ze, lung bei lei zai. ’Ndai zeu anui zieme, i ra lau. Ze pa ne pelung tewbe ze, aize aseu rang lei. Kesang lei, ’Nzei lei, Manipur ge, Nagaland ge, Assam ge, state kesum lungki ge, anui sui'nsam ze, aigumbe lungmei lei zai, nang â ne Manipur ne wang ku lei, nang â ne Assam ne wang ku lei, Nagaland ne wang ku lei, kekechu ki mak pei lei zai, officer keyibe ’ndai ze pat lu buibe suige, zai ’ngkau kau suige, government service ngau lu bui suige, anui ki kechu ki mak pei lei zai, ’ndai lia, ’ndai lia lungmei lei zu, anui lung zeu tera kau lei, sibe, I du pa ne rang aibe ze, ’ngking ai lu ge, hesui hezua gai de lei. Kesang lei, Assam, Manipur, Nagaland lungki ge, anui zi mâ, Assam tat pei lei du, Nagaland tat pei lei du, Manipur tat pei lei du, hesui ’nsam rap tat lungmei lei zai, ’ndai ze pelui ra laube, pa ne rang aibe peireige, I du rangsi ga lei. Kesang sing lei, Nagaland ge lung ze bamme, Manipur ge lung ze bamme, Assam ge lung ze bamme, anui hesui ’nsam ra tew ru ke lei. Anui keke ze ki mak ke lei. Kane hesui ’nsam ze lung ke lei. Dezaine anui zime, pa ’mpui ke kalatpat ku de lei, be I du ngau tau lei. Zai airunne mak ge, pa ne ’mpui ki kat rang ai kai da ri lei, pa ne keseu ai kai da lei. Smoking is injurious to health, ze le, chipau gu ne pa samda tew ze rang kai da lei. ’Ngkeutewbe ne sia gu lei, mipau bang sia gu lei be, raw ai bam lei, kane, ’ngkeutewme ramme chize raw aibe ze, ngau lu ze tew lei. Chigum ze anui zime, Assam, Manipur, Nagaland ne lung ze bamme, hangkat, hangkat lei ze mi lung tew ze, anui zime sui ’nsam lu lei zai, ’ndai ze pelui ra lau, dam ba dam sa ze sa ze bam. Zai anui zime, kekechu mi mei ne sia de lei ba dam da dam, dam da dam sa ze sa ze bam. Kane, aipau ramme ze, smoking is injurious to health. Raw aibe ngau ka, ’ngkeutew na nang pum hang sia gu lei be, raw aibe ngau ka lu, tewbe gum ze, anui lei ze, sia gu lei, sia gu lei, pemik, pemik ka sa ze bam kane, si ka lu lei ’ndu, anui, tewdai, tewdai bambe. Anui karunne, ki ze, anui karunne, tiak ze, keke dage, hemi meibe apau pela leine, chize, chize bam kane anui apau ze, teize, teize bam lei, kacheube. Ngaupat lei, chine, chipau ze, anui chize, chize bam na, kelia tu lu ze, hesui ’nsam ze lung ke lei be, pa ne du keseu peireige, I du sui ’nzua de rangsi ga lei. Zai pa ne rangkeube, pe sin ge rangkeu daibe lei ze, anui zi mâ, ’nda ting ne lei ze, kesing ting ne lei ze, hepei dang ze, gi ze, herei tew ze, keke da heseu bambe ting, hesui ’nsam mak ze lung ze bamme kau lei. Chuna anui name rehei Tingwang lungwang dai du, anui zi mâ hesui ’nsam mak lei. Keke ze kibe, kiakbe, aipau nia runne lei. Anui paupaî ne lungwang ai dibe tak gu, hepei gibe, keke zage hing ze, keke nam ’mbei tat hing, kaseu gum ze, ’ngka name rehei lei ze, aipau gu style gene tei dai lu ze, hepei gi ta di, herei di ta di bam leu zu, indigenous lei, zai na ne alia ne lung ku lei, na alia ne seu ku lei, aiseu ze keke ze kibe, keke de hemi meibe, helung limpungbe, helung siabe, pethâu mak makbe ne tâtew ze bambe, ’ngka kechangbe lamui rei lei, chine aize anui haimena chi lu, heli ra yi lei be, pa ne rang ai lei. Zai pa ne seu ze rangchi ga lei, hemi meibe sia lang lei, anui gu, Herakam gu, tingna leusi gene aseu ze rau lei. Anui Herakam gu, hingdi si kuak gene aseu ze rau lei. Hemi meibe, mi hang siabe runne mak ge, kedei peirei tew ka nâu lei ze, penui gu hingdi si gene du, hingdi leusi kuak gene du, aseu ze rau lei ze, pa ne rang lei. Chiziegene airamme pi pela leine pi kam mai dege, anui zime, mâ ning mi ra lei, ’nting ra lei, zai anui zime kakge ka'nsuntube ze, hesui ’nsam makbe, keke ze hemi meibe ze, aize dilangbe de lei, aize ga di lei ze anui zime lungtemi sai ze, lung gu lei be, pelung neu ze pa du rang ai lei. Zai pe sin ge rangkeu dai zaine, pe sin ge rangkeu daibe ge, hezi ka'ntakbe lam, pa ne aseu ze pa du pelung neu ze rang ai lei. Anui hezi ’ntak dezaine, miram ki zi ’ntak mak ra yi lei. Miram ki zi ’ntak lu, nang name zi hangge, Bible gene kuaipat lu ze, Johnbe lei, Peterbe lei, Jamesbe lei, Estherle lei, Ruthle lei, Mary lei, Joseph lei, ai hezi kesam, kesambe ’ntak kam a lu ze, ’nsonai nanai, nang kau kau tewpat mi, mâ mâ suige, nang ki zi, nang pau nang paî ne tewbe zi makbe, kesam sambe zi ’ntak pei dadege, nangnui mâ mâ tew wangbe luage, zai miram ne chi wangbe luage, aize sau mei, sebe chi ta dibe lamui lei, be se lei. Pa ne rangbe ze, Hezi ’ntak dezaine, mi ki zi, mi pau mi paî ne, tei lube zi ’ntak ra mei, nune hezime zi ’nsing sing ze aseu ’ntak ra mei, aseu di zai na, aize pethâu lei. Pa ne example tew ze aseu ze rang lei. Nai ting aseu ze ’ntak dai lau, aseu ma lei. Anui pau paî â ne, hereidangbe ting dage, penui ne dang lube zi, penui sanabe zi, ’ntak kaibe ramme lamui lei. Nai ting â ne chipau zi ’ntak dai lau, aseu ma lei. Lei du, penui zi hangge ’ntak ze, pau dei gumbe, aseu ze ’ntak kai di ze na, parimba ze, pe pau gu kedei di bei lau da, heube ge pe pau gu kedei gum kau lei ze, aseu ze ’ntak kai lau da, zai, gomei ging, seu ze, ’ntak kai di ze na, pe pau ze peranchi bei lau da, tei lu bui kau bei lau da, tat lu ze, di bei lau da, aseube si di ta lei, kane John lei Peter lei ’ntak kai na, pe pau pe paîme daigum kau mei, pe ki hak daigum kau mei, du si sang ta di gu lamui lei, aseu lei. Zai hezimi ze zi sing ne ka'ntak pa, office ge wang bei lei zu, hezimi zi kû tuak kai de ga, aibe hezi ’mpeu da kacheube chi lei. Kane hezi ’mpeu bam lei zu, John lei, Peter lei, James lei ne ’ntak ti ba, anui chi lak ti ze du bam lei. Chine hezi ka'ntakbe ge, mi zat kû sing ne, mi zat zi ne, hezi ’ntak ra yi lei be du pa pelung lei ze, rang a lei hezi ’ntak ra lu nam du. Zai pa tingna sie lam gu du aseu ze pelung tew ze rang lei. Tingna sie ge du, anui Heraka menai, Christianme, hesui ’nsam makbe, kekat ze, mi meibe, kekat ze pi makbe, Herakame ne seu ze, seu lei, seu lei be ga, Christianme liangri makbe, Christianme ne gum seu lei, gum seu lei, seu bei luage, Herakame liangri makbe, anui kakge aize bam lei. Chine anui tingna sie lam gu du, kekat ze mi meu ze, aseu ze bam ra du ga lei. Mi du, chi chi chek lube kau ga lei. Nangnui gu Bible gene rabe ze, Jerusalem lei, Bethlehem lei, airamme ra ramme ze, kedei peireige, chuna kedei peirei bam menia lei, ze pa ne rang lei. Chiziegene, mi ne tewbe ’nsui ge, anui kekat ze tu tiak ze, ki mak ge, kane, tew rabe ’nsui, tat rabe ’nsui ge, anui haimena, hesui ’nsam ze, tâtew bei lei zai, ’ndai zei pelui ra lau, ze, aine du pa pelung lei ze rang lei. Pa ne le pelung neibe kekie rang aibe ze, i ne du rang kam dai lak ka, recording tew ze i du tew kam dai lak ka. Leu du, i ne chi lube, eu lei ze milung tew habe ramme, i du rangpat kai de lei. Pa kenam tu ge acheu ze rang ai lei. Mi ne, sa ze, sa ze bam lei su, tew mak ti ze na, chize peruang gabe rei lei. Chine anui zime sui ’nsam ra lei, chipau ne dei su lau, chipau ne seu su lau, aseu ze ketei bam ze, mi ne du kesang sing ze, tewpat lia ra sang lei. Kane mi â ketei lu ze, alia milung kia samsei bamme ziegene, anui zime chuna kechangbe, tâtew dau lak ge, aseu ze bam lei, chibe, pa rang kap lube aseu ze rang ai de lei. Zai pesin perin ge, pa ne rang hang lei ze, anui lengking lengking pie ge. Pa ne rang aibe, i ne recording tew lube, kesa lamui sine aize, nangnui haimena ngking lengking pie ge. Lodiram ge Heraka ’mbau gu kelum ki da. Yang mei ji wang ne te loi ma la re ni. O, yang de ku mi rau e ping ke. Ai ni pa pak rau lu me ni ping ke. Ai da ni. Doctor Ramkuiwang Kilame, ’ngkeube da, ai de pe ki ’mpui da, ai gu ngau kabe de pe ki da. Ai ni pe ki da ni. Lu ze, ai de pe ki gate ge pe zi rau rang ai da, ai pe ki de gu kap da. Du ra du, anui chi kau, chi kau kan chat kau. Lu da te du, chi de main da. Ga hegi gu function du di kau. Ga hegi. Nai ni ga ke ga hegi da. Ma te ting kedei la da. Ma te keching ko, ting kedei nchia da. Kecheu ze, anui pau pai ne tei da ne. Ga pau chang ga, anui chi ra ga ting da. Ting gin pro da, ting da kedei da. Ga ting. Ting ne pare da de ne keda, chit da. Teu teu sui. Ne, teu la da. Ne peu nang ka rang de. Ke kena gu pa ha, ne ne lu ke. Na nu ga, week gu ma. Naimik mai. Naimik mai. Keu mai. Hegi mai. Ting mai. Kedei mai. Kering mai, kam mai. Nang sena da. Ai le rang ai le ting de peu le mi peu le le. Nang kau te la le, oh, nang wa kau ne chi sa kau kau de rei. Nature, Hera Tingwang ne create tewbe gu, zai gene pat ti kau, pau mai gene. Bible le pau zai ne ra rau keu kau. Pau zai rau keu. Kane chi ze, hena de kau, keu, pating nai ga ze, pating nai pat ti kau. Naimik pat mak ka. Chia, naimik pat mak ka, nung ting naimik pui pat ti ta sui, chia, si na ni ge. Naimik pat si na pating na sei tu. Chia, chia, chia. Ai di, scientific tewbe da. Ma kani. Nze da che. Mi da zu zu, mi pau pa ne te, anui a chimi te ko, tu important tu. Ma Manipur gu, rom du chai da. Ai i da, ai ji da. Ma kau a, ma rom ba na, ai lam pa pastor te la, ana Shillong ga te ko ne, te da. Ana su po pe. Ai da. Ai se. Ai te da. Ai da kang te da. Marong, Marong, kawan, adam, tena nang ni ki pe, so nama? Pa. Marong pa ne. Marong pa. Marong pa. Oh. 83 kum ni. Oh. Ni de le lang kre ne ne de po. Po e. Hey, ni a le da. Politic gu issue da, wa social worker ta, ama do gai ta da. Gulong te ne, ama. Ani witness bam le de kau ni. Na ka tu ki ba bam di. Da, ai gu, maram ne, na chi ne, ni ti mo ga. Ni ne ra ti mo ne, a po pu zat ke, na da da bam ma di da. Le, le. Sine pe ing zu question ne dai da. Nang chipau local ka rani pui gu secretary le mi kau tew le a? Personal. Personal gu he. Asia 19 dai ze mi a si ta he. 19, nang ni 1983. 77, 78 kum ka pirin te ba kui ya. Oh. A so ga rom pe, machun. Oh. Machun kamai. Oh. Zang te rom be ki ya re sang da re. Ai, lip lu ra na na, bamai la, bamai re, pa la kum ta re. Ai, ni te re. Oh, ne chipau ting a, nai pe yang kau le a pau de. A pa da, ZPC gu, te moment ge bam ku da. Oh. Lu pa da, pe le ni gu, pe le. Oh. Pe le, a pau, district ge politic issue, I think, election rai, tu bu ge pa ne member. Oh. 52 kum ge. Oh. Lot sum zu ga. Oh. Kum kre mi ne. Oh. Ine, oh, pe lot sum zu member te la na te la, zua pe gu de na gu te lo. Ya, ngau la, te te lu. Nang ni. Ama ni nga chang. Ya, gu ma, a kina pe lu ka te la. Oh, kina sing be. Ya, oh. Oh. Helu da wi Delhi ki pa nang pe du ge, nang du ge, ne nang ki pa he. Rani pui lu, ki ngo. Ai ne, a pe le ze vice president ko Assam ge pa ne. Ai ne, du ta ku da ze, Rani pui ta da nang mo ta lo i. Ne a pau ga sap dam, nro ma ke tu ga wai. Nro ma na. Nro ma ai. Liang mu la la. Ai Zeme da. Ai Liang da, ai Zeme da, ai Nrong da, ai Liang da. Ai Bola si secretary da. Ai Nrong na amu. Oh. None gum ko. Oh. Ni kang ko ne. Na chai na, ji kum. Nai ka ka dum pau. Ai lu chang chai da. Ai de Professor Gangmai, Nrong da. Ai Zeme da. Oh. I Shillong ga kia kum, kia kam na ne, BA kia kum ne, deputy speaker. Te lu ze, pau heu lu ka ta te Shillong ga. Le, le, le. Pau mai pa ne, ni mai ge pa ne, lam te na. Chili ta kai. Ui dang de ning kau gu lei da, Rani pui nem ne ngau pa mai gu reward ngau ku lei ma. freedom fighter gu, India me gu independent ngau gu chang ge, ka, ki ge, ge me leine, India rei ngau rang ge, independent ngau rang ge ka rei ge, kahame du ka pui me leine pei kau. Tamrapatra. Puisa ge gu. Aide nang doctorate ngau lu gu he? Karnataka ge. Oh. Bangalore. Chi governor chi wang ge le. Oh. Governor la la chi ge. Oh. Chi ge saria. Saria. Da ku de. Oh. Kangpeu. Governor de ni. Oh. Ndo Nagaland ne pe mong mo? Nagaland. Kangpeu zai di wa? Zai da. Oh. Ai, university gu, di pe da. Ai gene nang, ndai pe hong pe nang che? Ai di da. Oh, oh. Ai da kangpeu Arunachal Executive Engineer kau. Oh. Along cancer patient da kum chai da. Oh. Nung la, na, research ti sang kau. Oh. Apau district ne minister ngau, na minister te da. Oh. EM te da, ana, Chingpui na pe da. Oh. Starting ne, ana pe da. Oh. Apau da, ui da pai. Oh. Apai a, ngam me, ma ngau lu me leu ka na. Oh. Apau da, pe da. Lusika tempting, NCC tempting da. Oh. Nang he? 71, 70, 71 ya, 74 ya, BA ya. Oh, oh. Zina la la kim le. Oh, da, kam la me. Ki ne ke se le. Oh, da. La la. Oh, oh. Oh, yo, sra la me. Ni. Oh, mpeu ma. President da. Ai, i da. Oh, oh, oh. Ai, president. Oh. India gu, ai, Prime Minister Modi. Modi ne da. Oi, ni rang me. Ai, Koidang bo ne, ai, Assam gu bam bo. Award pe, ma pe ko. Oh. Amit Shah la ni. Ai, jin pe, ai, Manipur ko, ai. Ui, te ban te lun pe de he. Ai, di i da. Oh, oh. Ui, de kung fu ge, master la. Oh. Sai nam bo lun pe de he. Ai de, ani gu, body gu photo da. Oh. Oi, tak te rang dinner pe gu photo. Oh. Ai de, Chief Secretary da. Oh. Oi, a tai sa pe gu. Ai Home gu Secretary. Ai da kelong ra ne pe da. I Nagaland gu ne pe le te da. Kohima. Oh. Zeme bau. Thank you. Kala mi ne, renchi sang lai polung ki le ko. Ka sang la mi renchi da. Te la ne peng ko me. Ka sang na, sang na. Ya. Ai Zeme Council a peren de me he. Chi de, Zeme Council da peren, peren. Zeliangrong Culture Mission. Ya. Ya, bu kala re. Man bau, Dimasa bau nu pei. Nepali bau nu pei. Ma be ram ne. Ai be ram ne. Da kam ne. Good luck se se, sai ge kera, ko, pe ko ne. Rangkang, rani bujen rangkang kang ni na hai kate pe, mai gu da. Oh. Delhi ge. Rangkang kam nge te pe mai gu ma. Release te mai. Oh, sipau release te mai de ngi be gu ma ga. Ane zang bo li mang ke Delhi ke sang ko wa. Delhi ke mo da. Oh, ya peni na ni bo ga Delhi ke tau lo ba. Su wang la, i ne tele kam la, lang ai da. Oh, ai ge, ai ge. 100 rupees released by Narendra Modi. Le, ze ro rang la me, kam nge ne na, he ken ne te be be he. Lu le ha ken ne kang be si mak sia. Alan Zeme, David Bekebong, Kiran Zeme, ai de, ai ge na, New District hangge kem gu. Oh. Nai kat ne pe ga. New district hangge ma. Oi ZPC te, ma ZPC gum de. Ege la ne, Chairman Cooperative Pune gu Consultative Committee for the Consultative Meeting. Aiya, ma de. De lung pe lei sige, lena da, Indigenous People. Ai ni, IPF se ko. Oh. Indigenous People Forum. I lei tingkala treasurer. Te mchang le nang lu. Te ko ga ne, ang kang te be. An ning dang ang. Sang nam. Political issue da, la kan ne, te lo, te lo, te lo, ne lung sia so. Moral support pe gu. Suza zia, te ta da. Le. Nang anui zi mang ang kong nung te mi ramme, nang nga te pro bam pe da ga he. Nang te pro bam ga anui zi mang ang kong nung te lang wa. Nang nung te be nang ma rai ne, bam na rai ne. Te be ga le. Mi ning wang chang ma ne sui sia be dong ga la. Nung te ra ba ma dong ma ga. Anui ze ne, si kat te ra na si ina some factor la. Christian te ko, ka te ko, ze ma kro, ne, sana pat sui, ka ta la. Christian te ne rakam nga ma ka, rakam te Christian nga ma ka, ga weakness. Bam bi ka. Chi di kat ta. Anui ne ma kam pom pai ting ne chi di yang te so a ka ngo. Tu mereng ga la. Anui a population chang ga sang sui. Ga mai ka India ram ga lakh lakh ne kau sui. Namai pu gu recognition pe le ze population kanang kau sui. Lakh sum lakh medai ma ka recognition pe ma. Tribe recognition ne. Chikum hangge, anui chi criteria ko ko ni, ai ko dong. Sang ma ka anui, ku wan zak sang ka, ai ge lak ta. Ai la, ai la, ta. Minority gu ti ko. Ina ne ke ka mi lung, bam. Ina ne a che zan du, ka tu tiak ma ra. Ai, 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 ang se de bam ra. Ai. Zan ne ka tu ta ra solution. Ai. A chi se, ai mena lung ne la ne ga me sim ga. Ai, ai. O ka tu tiak pa ne te kon sia la. Ai. Nang chu tiak pa, chu tiak pa. Ai, ai. Se si. Sang ha, sang. Zem after all, ania zem ka chu. Ai, ai. Zane, pa te le ne ga sam ka le ka te ka sa ka ram kon ting ka che ne. Ai. Mi kene la dau le ka che le. Ya, keching du sa ga ta, anui du da ngau sing le ko. Ma ne ki be pui pe le, nza, nza la. Ai. Hangsam ne sa de, ne lu kat ta, ne me ting ra ra chang la, ka che kau chai kam ne, kau chai. Ka sa na, sa na. Ai, le zu ai, le kau dai di, kau dai ta sui. Ki le, mi me za, na sing sa, no. Ndiam bo, na, ne ma, ne, lungchu de ga, Kali ta sui, chang ching lau de. Nrui rak pung le chi da da mi. Te da da ga, mi lung ga te ung ga. Ga sui, dimna macham da, da ga ra ne te te ke da. Ne me kriak ke di lo ga. Ga ne te, da tinggi me te ku le, da sui, ting ra le da sui. Ning ai ga ting ra ra da. Anta le pom ting. Rasam ka ge ka. Ting ra sui. Ai, mena si ge ra da. Ne, lu na ma ka. Ne, peu tan ta ku le ga nga de ta ga. Ne ga si mi me le bam lo. Ria te chu la, do tap ka lo ma, a te li le ga si. Ga, eu, le ga, ga, do tap ka ya ga, ko ke kam da. Ga, ga. Chi kum ta le. La sang na. Mi lung ga, mi me bam da, ka te mi ang ka te sa le. Nang rang kai be ma to ke mu ga. Ya na, ra sang le, ting na le, si ra mu le, kai la. Mi me ba, mi ang sia lu na, ka di pe te ka nau le, te la. Ra ta mi te ra ka. Mi me be sia lang ka. Sia lang, sia lang. Chi so, chi de sa la, sa la. La de ma ka le de ga le, mi lung me ne chi de ning tau lu de, mi lung de, tau pung ra kau. Mi mui sa lu, mi ta te te mak pe na, mi sung la kau. Chidane, era ka mi hingge ge cheu la, kesa be mak ge tew bi ra. I de de, i be tu ya da, nang chai sui ra me chi ku da. Ga mai pastor nang da ya, kia kia ka te, kang te da. Ang ya sam ki lei sa da, Bible da sam Bible ga i be nia da. Kane nang ne Bible da sam sa le nang ta te mau le ya. Ta ku e de da. Bible tu du sia i tau da. Ga ne. Mi mui rune sa ma ta, mi lui lung ne tew lia ra. Mai de, ra Tingwang lu ne ko. Ai, le, le, le. Chi ti ti lam da. Kua ne mak peu du du. Pelaki de ta sa peu so i. Silence. Mak peu de i ke sang ko. Pelung a lung sa, na pa ma dam. Peta tew mi tew la ko. Ane, ane mi mui a, ye du. Babu mera nang keu kiam tim chanoi. Smoking is injurious to health. Ya bai hat lu dam la la ne. Pa de ne keu kiam tim de ka. Na pa na ke tei. I ne inspection ne tei lu de. Kai gu te lu si ba che te bi chi re da. Te se. Nang gu lu si gu tei ma. Ko te ke la, babu ne te gu ti, te lu le a chu kang yam lu ne. Ke re ko le da sui. Ga, ke kiam tim so la, nang te sa, nang te mak te am ni te ma. Te so la gan tim. Do sak so, do sak. Do se. Ai ne, anui kan sing, ai da ne, ibe dau mak pe dam pau sia ba. Mi tew mak ge dam rune, chi mi sia de pui mak. Chi de. No, chi tew ba, ba la le le ka ke tew pui de nsa ma. Ai, chi di tai la. Pui mi lu, mang sa kai ma. Ki pau pui sa, ki pau pui. Kane pui mi ne, kilung kang hep sui tew da, hena kang si da, lap na tew da, da ga, pui mi ne, nching mak sa, pe za da nching hing ko. Hena le nching hing ko. Chida ne pui mi le empower tew ra, pui mi le chi chi ra nang lei. Sam rap ta ra, kacheu da. Alia sung ko tew da, di te ga i sia le, lu nei be lei la ga, tew nei le le chi sang la ka, mi het, mi het gene, lum da. I kam la ze ma, lungsang ta tew da lei, anui ching, bam ting anui, power, rin la ramme, ai, lungmang de ni. Naga luk tu sida mi ai. De tun ko pelung. Tam ga le. Naga ngua phung ko. Nang ngua pa lo te ma sam ka, phung ka sang ko. Sa lu ba te da. Ta do ko ma le, heng heng te ko. Nama Naga, faltu Naga mi shang ka la su. Naga nchi ma pra me. Lungsang tew da, ku da, samsabe peling sa la de ga, mengeu di kau. Chine Nagame, na Nepalime du ni hungsang. Nepalime ku. Chowkidar tew ra, kilung rei ra da, Nepalime. Pelung chuk kau. Ta tew kau. Anui le ya, ku za ta, ida ne, na rehei ge, chi ngau tai kau. Za apau li lu na, za Nagame nge wang ga da. Pong pai ne tew de pa Nagame za, kra sa du sa ma. Samsang sa ra, samsa pa pa ling. Chi tew ne, mi ne practice tew bam le ne. Nagame tew le, mi zia bam le. Anui zia siam le. Ui me le, leu si chi ma ne me le, zimna, ya i kau. Kiri ya i kau. Nang chum ne? Nang chum tau da ra na da ra. Ai da lu ka tei sa me ne. Tei sa ba. Sa ba lo mo. Sa ba lu ni da. Ya. Ni ngam ne ya. I pa mu sa den de ra. Na ma mo. Thank you, sir. Nuan tau tau ma hai. Ai de de lei, i pe ki a wang de ngkiabe ze. Dai, i penui da dau bro gene, i du a sui sang bam lei, be i rangchi ge lei. I tat pero, zai penui da dau gu ze, peduibe tew ze, rang aibe ze aigene i lui de lei.